Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab ntau tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum tshooj huab cua no. Hnub no kuv kuj los npaj tau ib zaj neej neeg uas yog hais txog nyab tsis hlub niam pog thaum kawg thiaj li npam thiaj khaum. Zaj neej neeg ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug niam tais uas yog nyob rau sab Luam Phaj Npas ntawd. Nws kuj tau muab tuaj rau kuv kom kuv muab tham tso rau saum tshooj huab cua no rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Yog li ntawd kuv kuj yuav muab tham sawv kev li kuv yog tus niam tais ntawm no kom peb tsoom mloog los peb ho nkag siab thiab to taub. Tus niam tais ntawm no kuj hais tias tus uas raug txoj kev tshwm sim los yog raug qhov teeb meem ntawm no kuj yog nws ib tug viv ncaus kiag, tab sis mas kuj tsis yog viv ncaus niam txiv ib plab, yog lawv tus niam tais tus ntxhais, yog nws niam tus niam laus tus ntxhais. Yog li ntawd peb sawv daws los mus mloog txoj kev tshwm sim los yog zaj neej neeg ntawm no seb thaum pib txog rau thaum xaus ho yuav zoo li cas. Nyob rau thaum xyoo 1990 los yog 91 ntawd, peb nyob rau sab Luam Phaj Npas, kuv tau los mus yuav txiv los yog kuv tau los mus yuav kuv tus txiv nyob rau hauv lawv lub zos. Lub zos yeej tsis coob, muaj yog 18 xwb. Kuv tus txiv peb yog cov Hmoob Lis, peb lub zos ntawm no muaj yog peb xeem neeg xwb, ib xeem yog cov Hmoob Vaj, ib xeem yog cov kwv tij Hmoob Thoj. Ces kuv los mus yuav kuv tus txiv yog cov kwv tij Hmoob Lis. Kuv tau los mus yuav kuv tus txiv no tau yog peb lub xyoo xwb, ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Vaj uas nyob rau hauv peb lub zos no tau mus yuav kuv niam tus niam laus tus ntxhais uas yog kuv tus viv ncaus. Thaum nws los mus yuav nws tus txiv yog cov kwv tij Hmoob Vaj nyob rau hauv peb lub zos, wb kuj tau sib pom, wb kuj tau sib khiav li yog viv yog ncaus. Nws los mus yuav nws tus txiv Hmoob Vaj ntawm no twb tau ntev lub xyoo, twb muaj yog tsib leeg me nyuam uas neej yeej laus tag lawm. Ces tus viv ncaus ntawm no nws kuj yog ib tug neeg uas siab kub siab ceev, yeej tsis tshua mloog tus txiv hais, yog ib tug neeg uas cav ncauj thiab tsis mloog tej niam pog txiv yawg los yog mloog tus txiv hais li. Nws ua nws siab, nws ywj nws siab xwb. Ces thaum nws los mus nyob ntev nws niam pog thiab txiv yawg laus, tus txiv yawg kuj tau tag lub neej txoj sia, kuj tau xiam tso lawv tseg. Tshuav tus niam pog nrog nkawd nyob, nkawd kuj yog tus tub ntxawg, ces tshuav tus niam pog nrog nkawd nyob. Thaum tus txiv yawg xiam lawm, tshuav niam pog nrog tus nyab ntxawg thiab tub ntxawg uas yog nrog kuv tus viv ncaus no nkawd nyob lawm xwb ces tus nyab no txawm pib ua phem los yog pib tsis nyiam tus niam pog no, vim rau qhov thaum ntawd ces tus niam pog no yeej laus lawm. Yav nram ntej thaum uas tus nyab no los nrog lawv nyob, tus niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis tau laus, tus nyab thiab tus niam pog yeej hais lus tsis tshua sib haum pes tsawg. Ces thaum uas tus txiv yawg xiam lawm ces tus nyab no txawm pib tsis nyiam tus niam pog no, txawm pib ua phem rau tus niam pog. Tus nyab no nws tus me nyuam hlob yog ib tug me nyuam ntxhais. Ces thaum uas tus niam pog no laus lawm, tus nyab no txawm pib los txwm tus ntxhais no nrog nws ua phem rau tus niam pog. Yav tag los tus ntxhais no yog tus me nyuam hlob ces tus pog yeej hlub heev, yeej ncawg pog kawg, tab sis mas thaum tus yawg xiam lawm, ces tus nyab uas yog tus niam txawm pib los txwm tus ntxhais no nrog tus nyab ua phem rau tus niam pog. Yog hais tias hnub twg tus tub thiab tus nyab tsis nyob tsev, tus nyab yeej rau tswv yim rau tus ntxhais kom ua phem rau tus niam pog. Tus ntxhais hlob no thiab ib tug tub yau tus ntxhais no nkawd nyob hauv tsev kawm ntawv, ho cov yau ces tus niam thiab tus txiv yeej coj mus teb tag lawm. Ho tus niam pog no nrog ob tug xeeb ntxwv nyob rau hauv tsev. Tus niam pog no yeej ua li kuv hais yeej laus laus lawm, hnub nyoog yog 70 tawm xyoo, yeej sawv tsis tshua tau mus qhov twg, tsuas yog pw saum txaj thiab sawv saum txaj los mus zaum nraum zoov ntsia qhov ub qhov no tas ces nkees rov qab mus pw saum txaj xwb. Yog hais tias nws pw saum txaj lawm nws nqhis dab tsi ces nws yeej tos ob tug xeeb ntxwv los txog tsev, nws mam li hais ob tug xeeb ntxwv muab rau nws noj xwb, los yog nqhis dej ces yeej tos ob tug xeeb ntxwv los txog mam li txib ob tug xeeb ntxwv muab dej rau nws haus xwb. Ces thaum uas tus nyab los yog tus niam no txwm tus ntxhais no ua phem rau tus niam pog los yog ua phem rau pog, tus ntxhais no los yeej mloog tus niam hais. Ces tus ntxhais no txawm pib ua phem rau tus niam pog thiab. Hnub twg yog hais tias nkawd ib nus muag mus kawm ntawv los txog, es yog hais tias pog txib ces nws yeej tawv ncauj, yeej tsis kam ua li pog hais, yeej tawv qhawv xwb. Thaum twg yog pog hais ntau ces nws haj tseem tig qaub ncaug nrov phij rau pog, cem pog qias neeg tsis muaj qias neeg, vaub tsuab npaum ub npaum no. Tus ntxhais no thiab tus nyab sib tw ua phem rau tus niam pog xwb. Pog yeej txib tsis tau tus xeeb ntxwv no ua hauj lwm rau pog los yog pab nqa dej nqa zaub nqa mov rau pog noj li. Yog hais tias tus tub nyob ces tus ntxhais no thiab tus nyab kuj tsis pom qab ua li cas ces nkawd kuj ua thiab. Tab sis yog hais tias thaum twg tus tub tsis nyob ces nkawd yeej tsis ua mov, tsheej hnub los yeej tsis daum mov rau niam pog noj. Tsuas yog niam pog txib tus me nyuam tub xeeb ntxwv uas hnub nyoog muaj yog tsib rau xyoo ntawd daus mov nqa dej rau niam pog haus los yog niam pog noj xwb. Ces qhov uas tus nyab no tsis nyiam tus niam pog no tshaj plaws ces yog qhov uas tus niam pog no nyob hauv txaj. Ces cov laus thaum ub ntawd mas lawv hnoos, lawv muaj hnoos qees ces lawv muaj ib lub tais nyob rau hauv qab txaj, lawv yeej nti qaub ncaug rau hauv lub tais hauv xwb. Lawv yawm ib qho tshauv rau hauv lub tais hauv ces lawv nti qaub ncaug rau hauv lub tais hauv. Ces thaum twg qaub ncaug ntau ntau ces lawv yawm ib qho tshauv coj los nphoo ntxiv rau ces lawv muab nqa mus pov tseg. Ces yog cov niam pog uas tub nyab hlub ces lawv yeej nqa tej ntawd mus pov tseg, yawm tshauv coj los nphoo rau tej ntawd nqa mus pov tseg xwb. Ces qhov tus nyab ntxub tus niam pog no tshaj plaws ces yog qhov tus niam pog no nyob saum txaj nti qaub ncaug rau hauv lub phiab es kom cov xeeb ntxwv nqa tshauv mus nphoo rau es muab nqa mus pov tseg. Ces tus nyab no niaj hnub cem tus niam pog hais tias muaj kab mob, muaj phab nyaj, tu laus tas li ntawd es hnoos qub qhem li ntawd pheej kom tej me nyuam mus nqa tej niag qias neeg npaum li ntawd, ib pliag tej me nyuam kis cov kab mob ntawd tus niam pog los, seb tus niam pog ho puas yuav muaj tshuaj los mus kho tau cov xeeb ntxwv los yog cov me nyuam. Tab sis mas tus niam pog kuj tsis pom qab yuav ua li cas vim rau qhov yus laus lawm tsis muaj zog yuav sawv nqa tej ntawd mus pov tseg. Ces nyob los muaj ib hnub tus niam pog no pw saum txaj ho tus tub mus saib nyuj rau pem tshav nyuj lawm, tshuav tus nyab thiab cov xeeb ntxwv nyob hauv tsev. Tus niam pog no txawm txib tus xeeb ntxwv, tus me nyuam tub ntawd kom nws nqa tshauv los mus nphoo rau qhov qaub ncaug hauv lub phiab tsom nqa mus pov tseg es lauj ib khob dej los rau niam pog haus. Ces tus nyab nyob nraum zoov, tus nyab hnov tus niam pog txib tus xeeb ntxwv li ntawd ces tus xeeb ntxwv yawm tshauv mus nphoo rau qhov qaub ncaug nqa mus pov tseg tag los tso rau, rov qab nqa lub phiab yawm ib qho tshauv los tso rau hauv pog hoob txaj. Ces tus xeeb ntxwv no tseem yuav mus lauj ib khob dej los rau niam pog haus. Nyob rau txheej thaud mas cov khob haus dej ces yeej tsis muaj khob, lawv tsuas yog muab lub tsho taub hwb coj los lauj dej haus xwb. Cov tsho taub hwb ntawd mas tsis paub hais tias cov hluas txheej nim no ib txhia puas paub lawm. Lub tsho taub hwb no mas yog cov taub hwb uas lawv cog es muaj ib tug ko ntev ntev ntawd ces lawv muab hlais ib sab tseg ib sab nrog rau tus ko coj los mus daus dej ua tsho daus dej. Ces tus xeeb ntxwv tseem nqa kiag lub tsho ntawd yuav los mus lauj dej tim lub thoob rau nws pog haus. Ces tus nyab los yog tus niam tseem rhaub tau ib hwj nyob rau qhov cub nyuam qhuav npau kiag ces tus nyab los yog tus niam ntawd nyuam qhuav muab tawm thaum kiag xwb, dej yeej tseem kub heev. Ces tus nyab no hais rau tus xeeb ntxwv hais tias, nqa los ntawm no kuv mam li lauj rau koj nqa mus rau pog haus. Nws xav tau lub siab phem ces nws txawm kom tus tub nqa lub tsho los rau nws lauj dej, nws nqa mus rau pog haus. Nws muab lauj cov dej nyob hauv lub hwj kais uas tseem kub kub ntawd rau hauv lub tsho ces tus tub tsis paub, tus tub xav tias tej zaum dej txias lawm tus niam thiaj li lauj. Ces tus tub nqa kiag mus rau pog haus ces thaum tus niam pog no txais nkaus khob dej ces nws tua tom tus ko xwb ces nws tsis hnov kub ces nws xav tias tej zaum yog dej txias. Tus niam pog no txawm npuav nkaus lub tsho ces tsav loo ces ua li cas dej kub li kub hlab kiag tus niam pog qhov ncauj thiab di ncauj hle tawv tag, ua rau tus niam pog qw ib suab ho hnya li hnya xwb, muab tsho dej tso plhuav poob nrov pauj rau hauv av. Tus niam pog no thiaj noog tus xeeb ntxwv hais tias, ua li cas dej kub ua luaj es koj tsis qhia kuv, dej hlab kuv qhov ncauj hle tawv tas lawm pob? Ces tus xeeb ntxwv thiaj li teb rau nws pog hais tias, kuv xav hais tias ntshe yog dej txias no pog, kuv twb mus lauj cov tim thoob tab sis mas kuv niam hais tias kom cia rau kuv niam lauj cov hauv hwj kais. Ces kuv xav hais tias ntshe kuv niam lauj cov hauv ces tej zaum yog dej txias thiab ces kuv thiaj cia li nqa los rau koj haus xwb. Ces thaum niam pog hnov hais tias yog tus nyab lauj no ces niam pog yeej paub hais tias yog tus nyab txhob txwm ua rau nws xwb. Ua rau niam pog quaj kua muag poob dawb vog ces tus tub xeeb ntxwv thiaj yav tog rau nraum nws niam hais tias, niam, koj lauj cov dej kub kub kuv nqa mus rau pog haus, kub pog qhov ncauj, pog quaj quaj hauv txaj, koj tsis mus nrhiav tshuaj los pleev pog qhov ncauj. Ces tus niam los yog tus nyab thiaj li teb rau tus tub hais tias, leej twg kom hu dab, dej kub tag npaum es ua cas tsis maj mam tshuab mam haus, maj haus tag npaum ces kub qhov ncauj kav chawj. Ces niam pog hnov tus nyab hais li ntawd, niam pog tu siab tshaj plaws, niam pog quaj kua muag poob dawb vog hauv txaj, niam pog cia li ua twj ywm rov qab pw lawm xwb. Ces tus tub xeeb ntxwv no los ua li kuv hais yeej tsis tau loj, tsib rau xyoo xwb ces yeej vaj vam ua si, ces tsuas yog koj txib ces nws los ua hauj lwm tsuag tsuag tag ces yeej rov qab loo mus ua si lawm xwb. Ces tus tub xeeb ntxwv rov qab dhia mus ua si lawm ces tus niam pog pw saum txaj ib hnub, tus niam pog qhov ncauj hle tawv tag, sawv hlwv liab ploog. Ces hnub ntawd tus tub mus saib nyuj pem tshav nyuj ib hnub tsaus ntuj tus tub los txog. Hmo ntawd lawv ua hmo noj ces tus tub txawm daus tau ib tais mov rau tus xeeb ntxwv kom nqa mus rau pog noj. Ces tus tub xeeb ntxwv nqa tau tais mov mus rau pog ces pog hais tias mob mob pog qhov ncauj pog tsis noj kom nqa los mus cia. Ces tus tub xeeb ntxwv nqa tais mov los tso plhuav rau ntawm phaj tsum ces tus tub noog hais tias ua li cas koj ho tsis muab mov rau pog noj? Ces tus tub xeeb ntxwv hais tias pog hais tias mob mob pog qhov ncauj pog tsis kam noj es kom nqa los cia no. Tus tub thiaj li sawv tsees mus noog nws niam hais tias yog ua li cas ho mob qhov ncauj ho noj tsis tau. Ces nws niam thiaj li hais rau nws hais tias twb yog puag ta tav su ntawd nws nqhis nqhis dej ces nws hais kom tus tub xeeb ntxwv nqa ib qho dej mus rau nws haus ces tus tub los laub ib qho dej kub kub mus rau nws haus ces nws xav tias ntshe yog dej txias nws tsis nco qab saib ces nws haus ces thiaj li kub nws qhov ncauj hle taw tag lawm nws noj tsis tau mov no ces tus tub thiaj li tawm plaws los tus tub hais tias leej twg yog tus laub dej mus rau pog haus es cas dej kub kub ho tsis qhia pog, pog twb tsis pom kev ua li cas dej kub ho tsis qhia pog. Ces tus tub thiaj li hais tias yog nws, tab sis mas twb tsis yog nws laub, nws yuav laub cov dej txias tim thoob tab sis mas nws niam hais tias kom muab rau nws niam laub es nws thiaj li muab lub tshob rau nws niam laub cov dej hauv hwj kais hauv qhov cub rau nws nqa mus rau pog haus ces thiaj li kub pog qhov ncauj. Thaum tus tub hais li ntawd rau nws tag nws thiaj li tig loo noog nws tus poj niam hais tias yog ua li cas dej kub tag npaum me nyuam twb yuav laub cov dej txias cas koj tseem yuav laub cov dej kub mus rau niam haus thiab? Koj tsis paub hais tias niam twb los laus niam twb tsis pom kev, dej kub niam yuav ua cas paub? Es yuav laub rau niam haus ua cas ho tsis muab tshuab kom txias los yog mus laub cov dej txias rau niam haus? Ces tus nyab mas ua heev li heev rau nws. Tus nyab hais tias leej twg kom hu dab tag npaum laub dej mus txog ntua xwb txawm sis yuav muab haus dej kub tag npaum ces haus ces kuj kub qhov ncauj xwb, leej twg kom hu dab maj haus ces kub kav chawj. Thaum tus nyab hais li ntawd ces tus tub nkawd kuj sib ceg ob peb los. Tus tub los yeej ua li hais yeej hais tsis tshua tau poj niam thiab ua li tej laus hais ua ua tsis tau txiv no los mas. Ces tus tub thiab tus nyab nkawd sib ceg ob peb los tag ces tus tub kuj tsum. Tus tub thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qho tshuaj los pleev tus niam qhov ncauj tag. Ces tus nyab thiab tus ntxhais no nkawd yeej tsim tus niam pog no ua ntu zus los mus. Muaj qee yam peb kuj paub, muaj qee yam peb tsis paub, ntau tsav ntau yam raws li tus niam pog no hais thaum uas nws los mus nrog nws tus tub hlob nyob es nws mam li tham rau peb sawv daws. Nws hais tias thaum uas nrog tus nyab ntxawg thiab tus tub ntxawg nyob mas tus nyab no thiab tus ntxhais xeeb ntxwv no nkawd tsim tus niam pog no ntau tsav ntau yam sawv daws yeej tsis paub. Vim rau qhov hais tias tus nyab thiab tus ntxhais xeeb ntxwv no nkawd tsim tus niam pog no mas nkawd tos thaum twg tus tub tsis nyob nkawd mam li ua xwb. Ces nkawd ua ces tus niam pog no los kuj tsis qhia rau tus tub thiab ces yeej tsis muaj leej twg paub txog txoj kev uas ob niam tub no tsim tus niam pog no. Ces nyob los tau ib ntus tom qab no ces nkawd tsim tus niam pog no los tau ntev ces ua rau neeg zej zog sawv daws paub hais tias ib niam tub no siab phem. Neeg zej zog sawv daws cav nroo ntws hais tias ib niam tub no lim hiam heev. Twb yog niam pog kiag los tus nyab no tseem tsim tau thiab, tus ntxhais xeeb ntxwv los twb yog nws pog kiag los nws tseem tsim nws pog thiab. Ces thaum uas sawv daws cav nroo ntws li ntawd ces tus niam pog no tus tub hlob thiaj li tuaj hais tus kwv thiab tus niam ntxawm. Yeej hais nkawd ntau zaus lawm tab sis mas tus niam ntxawm no yeej yog ib tug niam tsev, yeej yog ib tug poj niam uas ncauj heev heev. Ces tus txiv yeej hais tsis tau nws tus poj niam, ces tus poj niam yeej tsim tus niam pog no ua ntu zus los. Muaj ntau zaus peb yeej tsis paub, tab sis muaj qee zaus peb yeej hnov, ces kuv thiaj li yog nws ib tug niam laus, kuv thiaj li tau mus hais rau kuv tus viv ncaus los yog tus niam hluas no hais tias kom nws tsis txhob ua li ntawd, yus yog ib tug nyab tsis txhob ua li ntawd rau tej niam pog, luag zej zog hais yus tsis zoo. Thiab tsis tas li ntawd twb yog yus niam, yus yuav tsum hlub, yus twb los tau lawv tus tub, twb vim yog muaj lawv yus thiaj li tau lawv tus tub. Yus yuav tsum hlub tej niam tej txiv, hlub tej laus, lwm hnub thiaj li tsis npam. Tab sis tus niam hluas no yeej hais rau kuv hais tias yeej npam tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd nws ua los nws vim yog tus niam pog no yeej yog ib tug neeg laus uas muaj phaj nyaj, pheej txib nws tej me nyuam mus nqa tej niag qia qia neeg ntawd nws tsis nyiam, ces nws thiaj li ua li ntawd ntag. Kuv twb hais tus niam hluas no ntau zaus tab sis tus niam hluas no los nws yeej tsis mloog kuv hais thiab. Koj hais nws mas nws qhov ncauj tseem heev tshaj koj lawm thiab. Ua ua ib chim nws tseem yog tus ntuas yus, yus tseem yog tus txhaum qees thiab. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas ces kuv thiaj li tsum. Ces kuv tus viv ncaus no los yog lawv tus nyab no pheej ua li ntawd los tau ib ntus tom qab no ces muaj ib zaug Tus niam pog no nws pw rau hauv txaj ces nws thiaj li txib tus tub xeeb ntxwv ntawd. Tus tub xeeb ntxwv no mas yog ib tug tub mloog lus, nws kuj tsis coj zoo nkaus li nws niam thiab tus muam. Ces nws pog thiaj li txawm txib nws hais tias kom tus tub ntawd yawm ib qhov tshauv los mus rau hauv tus pog lub phiab. Ces tus tub thiaj li nqa tau rab hmuv mus yawm tau ib co tshauv. Tus tub no nws yawm cov tshauv los tsis hais tias nws yawm cov txias txias sab nraum no xwb, nws txawm mus yawm cov tshauv kub kub rau sab hauv lub qhov cub. Nyob rau thaum ntawd mas tab tom yuav tsaus ntuj ces tus niam rau ib lauj kaub dej rau hauv qhov cub ces tus niam tab tom txhem zaub nyob rau nraum qhov rooj tag. Ces tus tub no txawm los yawm kiag cov tshauv kub kub hauv qhov cub ntawd nqa los mus rau hauv tus pog lub txaj, ces thaum nws los mus hla lub taw rooj txaj ces xyov yog ua li cas nws dawm lub taw rooj txaj ntawd ces ua rau nws ntog ces cov tshauv ntawd txawm tuaj mus kub rau nws sab caj dab ntawd los mus rau sab hauv siab ces los tshauv tag caj dab ces yeej liab ploog xwb ces nws quaj tawv tawv. Ces tus nyab hnov ces tus nyab thiaj li dhia yav tog nraum zoov los txog hais tias yog ua li cas no ces los tsa tau tus tub sawv ces tus tub hais tias twb yog nws nqa tshauv los mus rau nws pog es cov tshauv ntawd kub kub es nws ntog ces cov tshauv thiaj li kub nws. Ces tus nyab muab plhws zog caj dab ces saib ces ub, caj dab kub, cov tshauv los mus kub ces caj dab liab tag. Ces tus nyab npau taws heev ces tus nyab tsis hais tias cem xwb ces tsum, tus nyab txawm nthos nkaus tus niam pog no ko taw lauj saum txaj, rub saum txaj los mus poob nrov poog rau hauv av. Tus niam pog no yeej yog neeg laus yeej tsis muaj zog lawm ces tus niam pog no poob nrov poog rau hauv av, tus niam pog no ntsub nrov ej. Niam pog yeej sawv tsis tau, niam pog ntsub ntsub hauv av hais tsis tau lus li ces tus tub nyob rau nraum zoov hnov tus poj niam nthe nthe hauv tsev ces nws thiaj li los noog, nws thiaj li dhia yav tog los noog hais tias yog ua li cas. Ces tus poj niam yeej tsis teb li, tas zog cem niam pog xwb ces tus tub no los saib niam pog pw tib pob hauv av ces tus tub no mam li los muab nws niam tsam tau coj los pw saum txaj. Ces tus tub no noog nws niam hais tias yog ua li cas ces nws niam yeej teb tsis tau nws, tus niam yeej quaj quaj, niam yeej hais tsis tau lus rau nws. Ces tus tub thiaj li mus noog nws tus poj niam hais tias yog ua li cas ua cas nws yuav mus cem niam heev tag npaum li ntawd. Ces tus nyab thiaj li teb rau tus tub hais tias twb vim yog niam tub nkeeg, niam nyob tib pob saum txaj pheej txib tej me nyuam ua hauj lwm. Tus me nyuam los mus yawm cov tshauv kub li kub, tus me nyuam thiaj ntog, cov tshauv thiaj li kub tus me nyuam, caj dab thiaj li kub hnyiab liab ploog tas li ntawd. Ces peb lub zos no yeej tsis tshua coob ces thaum tus nyab ntawd nthe nrov nrov li ntawd ces peb sawv daws yeej hnov ces sawv daws yeej dhia tuaj mus saib seb yog ua li cas. Ces tus tij laug uas yog tus niam pog no tus tub hlob thiaj li tuaj txog ces nws thiaj li tuaj mus noog nws niam hais tias yog teeb meem yog li cas tiag. Ces nws niam thiaj li qhia rau nws hais tias twb vim yog nws nyob saum txaj ces nws nkees nkees sawv los mus yawm tshauv rau hauv nws lub phiab ces nws thiaj li txib tus tub xeeb ntxwv ntawd kom yawm ib qho tshauv los rau hauv nws lub phiab. Ces tus tub xeeb ntxwv thiaj li nqa tau rab hmuv los mus yawm cov tshauv, tab sis mas nws ho tsis yawm cov tshauv txias, nws ho mus yawm cov tshauv kub kub tom plaws qhov cub ces cov tshauv ntawd tseem kub kub ces nws nqa los mus txog rau ntawm qhov rooj txaj ces nws dawm taw rooj ntawd ces nws ntog cov tshauv thiaj li txawm los mus kub nws caj dab tag. Ces tus nyab cia li los muab nws rub ko taw saum txaj poob nrov poog rau hauv av ntsawm nws sab nraub qaum ntawd mob heev. Ces thaum nws niam qhia tas li ntawd rau nws ces nws npau taws heev, nws thiaj li muab tus niam ntxawm thiab tus kwv nkawd cem. Niam laus laus niam twb sawv tsis tau, niam thiaj li txib tej me nyuam. Qhov ntawd twb tsis yog tim niam, tim yog tus me nyuam tsis ua zoo saib, tus me nyuam thiaj li ntog xwb. Ua li cas tsis cem xwb tseem yuav muab niam rub saum txaj poob los rau hauv av. Lub txaj ntawm siab li siab twb tsis yog qis thiab, poob saud los rau hauv no tsis hais leej twg los yeej mob ib yam. Tus tij laug thiaj muab tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd cem cem tas, tus tij laug thiaj li muab nws niam coj mus nrog nws nyob, tsis pub nrog tus kwv thiab tus niam ntxawm nyob lawm. Ces thaum tus tij laug coj nws niam mus nrog nws nyob ces nws niam thiaj mam li piav qhia tej teeb meem uas tus nyab tau muab nws tsim thiab tau ua siab phem lim hiam rau nws. Tus niam pog thiaj li piav qhia rau tus tij laug tag los yog qhia rau tus tub hlob tag ces tus tub hlob kuj chim heev rau tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd, tab sis mas tus tub hlob kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Ces thaum uas tus tub hlob coj nws niam los mus nrog nws nyob tau tsis ntev xwb ces nws niam thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Thaum nws niam tau tag lub neej txoj sia tau tso lawv tseg, tus nyab los yog kuv tus viv ncaus no nws yeej tsis poob ib lub kua muag yeej tsis quaj li. Ces tej laus lawv sawv daws yeej hais tias tus nyab no siab phem dhau mas yeej yuav tsum npam xwb. Ces thaum uas tus niam pog no tau tag lub neej txoj sia tau muab tus niam pog no coj mus zais tag, ces tus nyab no thiaj li txawm pib raug kev khaum kev npam los rau ntawm tus nyab no txoj kev siab phem kev lim hiam rau tus niam pog, tsis hlub niam pog tsis hlub tej laus. Thaum tus niam pog no xiam los mus tau ib lub xyoos tom qab, tus nyab txawm pib los mus xeeb tau ib tug me nyuam rau hauv plab. Luag tej laus hais tias kev khaum kev npam yeej muaj tiag. Tus nyab no plab me nyuam mas loj tshaj plaws, loj tshaj txhua plab thiab loj txawv neeg zej zog tej plab me nyuam. Tus nyab no plab me nyuam mas loj tiag tiag, yeej mus tsis taus kev los yog yeej sawv tsis tau mus ua dab tsi, muaj kiag plab me nyuam no rau hauv plab xwb ces tus nyab no ces nyob hauv tsev xwb. Tus nyab no muaj kiag plab me nyuam no mas tus nyab no nqhis khoom mas nqhis txawv tiag tiag, yeej tsis nqhis li tej poj niam muaj me nyuam es lawv nqhis. Nws hais rau nws tus txiv hais tias nws mas nws nqhis cov plawv tsawb ntawd coj los tev noj nyoos li ntawd. Ces tus txiv no mas yeej niaj hnub mus tho cov plawv tsawb ntawd nqa los rau nws noj. Ces nws noj cov plawv tsawb no mas noj npaum nkaus li npua noj los yog noj npaum nkaus li yus nqa plawv tsawb coj mus pub npua es npua noj xwb. Ces thaum uas nws muaj nws plab me nyuam no los mus txog rau thaum lub caij so, ces luag tej laus hais tias neeg siab phem thiab neeg lim hiam ces yug me nyuam daig ces zoo nkaus li kuv tus viv ncaus no ntag. Tus viv ncaus no thaum nws los mus so nws tus me nyuam no ces cov laus hais tias nws plab me nyuam no loj loj ces ntshe tus me nyuam hauv yuav pham heev. Ces thaum nws los mus so nws tus me nyuam no, nws los mus mob plab so tus me nyuam no tau yog ob hnub ob hmo nkaus, tus me nyuam lub taub hau tawm rau sab nraum no lawm ntag, tab sis mas tshuav ob sab xub pwg pheej tsis pluam los li. Sawv daws tuaj mus saib thiab tuaj mus zov kuv tus viv ncaus no, kuv yeej tau yog tus mus uas pab nws kiag thiab ntag. Nws mob thiab nws ntsub nws plab me nyuam no mas ntsub heev tiag tiag, zoo nkaus li siav tshuav tu xwb, nws mob tau yog ob hnub ob hmo nkaus. Ces cov laus lawv sawv daws thiaj li hais rau nws hais tias, tej zaum yog qhov uas nws lim hiam rau niam pog ces ntshe npam thiab khaum thiaj zoo li ntawd, kom nws cia li mus hlawv xyab hlawv ntawv thov niam pog kom yug tau tus me nyuam ntawd tawm los. Ces nws ua tsis tau tes li cas, thaum ntej lawv hais nws yeej tsis kam thiab, tab sis mas ua tau ob hnub ces nws sab dhau lawm ces nws thiaj li ua tsis tau tes li cas, nws thiaj li tau mus thov tus niam pog. Niam pog yeej xiam lawm tab sis mas yeej tau mus hlawv xyab hlawv ntawv thov niam pog. Tus txiv los yeej nrog nws thov txog twg li thiab, ces ua thaum kawg peb sib pab sib pab ces kuj yug tau tus me nyuam ntawd tawm los. Tus me nyuam no yog ib tug me nyuam tub loj thiab pham heev, yug tau los xwb mas koj saib mas moo nkaus cov me nyuam uas twb puv hli tau ob peb hlis lawm xwb. Ces kuv tus viv ncaus no nws yug kiag tau nws tus me nyuam no tawm los ces cia li ua rau nws ua mob. Nws cia li los mus ntoog mob ces cia li ua li tej laus hais, cia li tsob ntshav los mus tau ib lub hlis ntawd ces nws cia li tsob ntshav li tsob ntshav tau ib lub hlis. Cov muab tshuaj li cas txawj muab tshuaj, txawj ua neeb ua yaig ua li cas los ua, lawv yeej ua txaus nkaus li lawm, tab sis mas tau ib lub hlis ntawd ces nws yeej tsob ntshav yeej tsis loj loj loj, tab sis mas yeej tsob ntshav tas mus li xwb, nws yeej tsis tau zoo nyob, tej khaub ncaws ces yeej nko ntsuav tas mus li xwb. Ces lawv kuj ua neeb ua yaig los mus tau ib lub hlis ntawd nws puv hli ces kuj ho cia li tu, kuj ho zoo lawm, tab sis mas nws cia li ua ib tug neeg daj ntseg, yuag cia li tsis muaj zog, ua ib tug neeg yuag yuag tsis muaj zog, daj ntseg li nyob hauv tsev xwb, yeej mus tsis tau qhov twg. Ces kuv tus viv ncaus no ces yeej ua ib tug neeg zoo nkaus li luag tej laus hais tias raug kev khaum kev npam, raug kev tsim txom. Zaum qhov twg ces ncaws qhov ntawd, zaum qhov twg khooj qhov ntawd, yeej tsis muaj ib lub zog, zoo nkaus ib tug neeg yuag yuag es zoo nkaus li yeej tsis muaj mov noj li. Nws kuj nyob nws li ntawd kuj tsis muaj mob dab tsi, tab sis mas yeej noj tsis tau mov, yeej tsis muaj zog thiab, noj mov rau li cas los yeej tsis rog, yeej tsis puv rov qab tuaj li. Ces kuv tus viv ncaus no nws cia li los mus ntoog li ntawd los mus tau ib tog xyoo tom qab, ces tus viv ncaus no nws txawm mob mob ces nws cia li xiam lawm. Thaum tus viv ncaus no nws yuav xiam mas ua li tej laus hais zoo nkaus li ib tug neeg es mob raug dab los yog vwm. Nws nyob nws ib leeg los nws pheej hais nws lus li. Koj mloog ces yeej mloog tsis muaj lub muaj log, yeej hais tsis tau ib lo lus tseem ceeb, tab sis mas nws pheej hais nws lus li ntawd. Ua txog thaum nws yuav tuag ces nws pheej hais lus vwm hais tias, Niam, yog hais tias koj yuav coj kuv ces koj cia li coj kuv mus xwb, kuv tsim txom txaus lawm, koj txhob muab kuv tsim tsim txom ntxiv lawm, kuv txom nyem txaus lawm. Ces nws pheej hais li ntawd ces cov neeg uas mus zov nws thiab nws tus txiv thiaj li noog nws hais tias, Yog ua li cas koj pheej hais li ko? Ces nws thiaj li teb thiab hais rau nws tus txiv thiab cov neeg uas mus zov nws ntawd hais tias, Twb yog niam na, niam yuav los coj kuv no, niam hais tias yav tag los kuv ua siab phem rau niam txaus lawm thiab kuv lim hiam heev rau niam. Ces hnub no niam yuav los coj kuv mus nrog niam nyob thiab yuav coj kuv mus ua rau niam noj, vim rau qhov kuv muab niam tsim txom txaus lawm, ces hnub no niam yuav coj kuv mus tsim txom, ces ntshe kuv yuav tsis zoo lawm, nej nyob no ces pab hlub kuv cov me nyuam thiab. Ces thaum nws hais li ntawd tag ces hmo ntawd lawv noj hmo tag lawv kuj zov zov mus txog rau ib tag hmo ces zoo nkaus li nws sab zuj zus. Ces lawv thiaj li tso neeg tuaj hu kuv hais tias kuv yog niam laus kom kuv mus saib nws ib zaug, nws sab sab lawm tsam ib pliag nws ho tsis zoo ces yog viv yog ncaus tsam tsis sib pom kom kuv mus saib nws ib zaug. Ces nyob rau hauv lub zos hauv los kuj tsis muaj neeg txheeb ze thiab, nws ces tsuas yog muaj kuv, kuv ces tsuas yog muaj nws xwb. Ces lawv thiaj li tuaj hu kuv, ces kuv mus txog ces nws twb sab sab lawm, nws twb hais tsis tshua tau lus lawm. Ces kuv mus txog ntua ces kuv mus puag lias nws, ces nws kuj hais tau ob peb los rau kuv, nws kuj ntsuj ntsuj hais tau ob peb los rau kuv hais tias kom kuv nyob ces kuv pab hlub nws cov me nyuam thiab, ntshe zaum no nws yuav tsis zoo lawm. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kom peem txoj sia nyob, tseem tshuav tej me nyuam coob coob, thiab nws tus me tub los tseem me me. Nws tus me nyuam tub no mas thaum uas nws yuag yuag los nws yug kiag tus me nyuam tub no los txog ces nws yuag yuag nws yeej tsis muaj mis pub rau tus me nyuam noj. Ces tus me nyuam no ces tsuas yog cov hlob thiab tus txiv nqa mus thov neeg zej zog li mis rau noj xwb. Ces thaum nyuam qhuav yug los mas yog ib tug me nyuam loj thiab pham tshaj plaws, tab sis mas tsis muaj mis txaus noj ces tsuas yog lam muaj noj leej niam lub mis ua dog dig thiab thov neeg zej zog li noj rau xwb. Ces tus me nyuam no tsis muaj mis noj txaus ces tus me nyuam no kuj yuag yuag lawm, thaum nws yuav xiam no tus me nyuam kuj tseem me me. Ces thaum kuv tuaj mus txog kuv nrog nws tham ob peb los li ntawd tag, peb nyob mus txog rau yav yuav kaj ntug ces nws thiaj li tau xiam lawm. Ces tus viv ncaus no mas thaum nws xiam ntawd peb muab khaub ncaws kho rau hnav, yog ib tug neeg mob mob ntev los ces yuag yuag lawm, yeej tsis muaj nqaij li lawm, ua li tej laus hais tshuav pob txha nkaus lawm xwb. Muab khaub ncaws kho rau ces lam kho khaub ncaws rau xwb, yeej tsis pom qab kho khaub ncaws li, vim rau qhov yuag heev lawm tshuav pob txha lawm xwb. Thaum muab kho khaub ncaws rau hnav tas muab coj mus tso rau pem tus nees, koj nyob nram no ntsia ces zoo nkaus li ces khaub ncaws xwb, yeej tsis pom hais tias yog neeg pw pem. Tab sis mas nws yuag npaum li no, tab sis mas tus niam hluas los yog tus viv ncaus no mas thiaj li txawj lwj thiab phem tiag tiag. Tus neeg yuag npaum li no tab sis mas thaum nws tuag kiag ntawd tag hmo ntawd, hnub ntawd kaj ntug ib hnub yuav luag tsaus ntuj xwb, lub ntsej muag thiab tes taw ces nthuav zaj ntuav zaws, ntsej muag ces phwv vawv cuag li cov uas twb tau ob peb hnub lawm, di ncauj ces ntxeev lees sab nraum no xwb. Ces sawv daws yeej ntsia tsis taus li, ces thiaj li tau muab ua kev cai ua dab qhua tau peb hnub ces thiaj li coj mus pov tseg. Thaum uas coj tus niam hluas no coj mus pov tseg tas los mas raws li tus txiv hluas los yog nws tus txiv hais mas nws ua npau suav pom tus poj niam no los. Tus poj niam no thiab nws niam rov qab los mas nws niam nqa ib txoj hlua hlau ho ua ib lub khawb hlau xauv kiag rau ntawm tus nyab los yog nws tus poj niam caj dab, mas nws niam tuav rawv txoj hlua ntawd rub tag zog rub tus nyab lub caj dab xwb. Ces tus nyab los yog nws tus poj niam no mas quaj thiab thov nws niam thiab ho thov nws kom nws hais nws niam tsis txhob muab txoj hlua ntawd coj los khi nws caj dab li ntawd, ua rau nws lub caj dab mob thiab to tag lawm, kom nws hais nws niam tsis txhob muab txoj hlua ntawd khi lawm es nws mam li nrog nws niam mus zoo zoo xwb. Tab sis mas nws hais npaum li cas los zoo nkaus li nws niam yeej tsis hnov li. Ces nws tsim dheev los ua cas yeej tseem hnov lub suab quaj ntsuj ntshis ntawm phab ntsa, tab sis mas koj tsa kiag taub hau mloog zoo zoo kuj tsis hnov lawm thiab. Ces thaum uas coj tus viv ncaus no mus zais tas los ces tus txiv hluas no nws yeej ua npau suav pom li ntawd los ua ntu zus, los mus txog ntua rau thaum uas luag tej laus hais tias puv ib tsug 13 hnub ces dhau qhov ntawd los mus ces tus txiv hluas no nws txawm tsis tshua ua npau suav pom nws tus poj niam thiab nws niam los lawm. Ces zaj dab neeg los yog zaj neej neeg tsuas muab tham los mus xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv ua tus tham thiab. Txawm hais tias kuv muab tham tau tsis meej tsis ntxaws, tham tau niag yuam kev rhuav los kuj thov tsoom mloog sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Peb ho mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj los yog lwm lub sij hawm dua. Nyob zoo nej sawv daws.